Wafula na Jackson Mose Tabaradi. Obe mwanya getinge ningi gose mwako leraiga kobe yanyi gojisugusu mwotio kire chindoso gose bana chindoso mwaltairwe mogaka tari momura tari bonsi neke ekemo esi nyamana ukwano ngamba mureta gwati ngai baraba mura kone tukibasisire momura karugeta nyoka igerelie nyangeni esimbane yaki kamoranje kurera bamura egesa kugetara turutumbo sika iso na nyoko ngachi umataya ire bara ya moisha niki kwa bora iso oko motingenya men manya iso niso na chabe gobogoro ngurutori utagi kamonanda no tuge ngome no nyane asagari no inyare keye kenuso uchiendagera ora mrabairane ngabaterere mboni mumra eba swetino chere etawarete agatagore otaro chimia ngome role